Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík September 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hál Allar átot, híyan no zano dóile tuáñttú din nái. Tuáñr hár hár situation, hár hár hálotore Allaye hál gorí faribó de yían, Allaye bekkún gorí fare de yían tuáñr dilor bútore nái. Tuñí Allaré eriyóre arekkán honókkán cizor mazé muhtáj óiyo dóile, Allaré baade, Allar muhtáj óile sobse best, better, híyan tuñí no buzó, mani Kuran no zano, Kuranor turamura hissá uddá tuñí no buzó. Yar baade zaiyóre tuñí zodi Allar elómor, Allaye di feçáiye de Kuran zibá asé, híba mozin duniyar system zeéngorí solto hoiyé, e mozin Allar hañsé muhtáj óito hoiyé de, híyan no óiyoré tuñí bondar muhtáj óiyo, tóile tuáñr fisór zindigi céc, anewala yíano céc. Kiyá? Allattí no magi, bondattí magor. Bafor foot no dóri, betor foot dóror. Toóu tuáñttú zetó din no táibo, tuñí nizoré nize cóñço buli buzíyoré, tuñí ei dase ar zon tuáñr muúntu asé de hítare doñr buliyóre buzí, tuñí foóinno siniyoré tuáñ salam goríba. Duni jahan tuáñlla céc ói zaibói. Étalla hotá hoitó uñciyare hoó, hoóiyoré híyanoré mana. Mano ar mano. Dui dóilla. Uggúa mana bon, uggúa nize mano. System. Aijjar hóborot zo. Main reading Septemboror 12 taríkka. Septemboror 12 taríkka óite 10 taríkka óite cúru goríyoré faní zor, zoror faní zor diyonor mazé beci óiye de híyanot. Beci cóorot mazé Mok ókkolottí, kuffar ókkolottí modot lager. Ze modot añára tuaitám age, hé modot guñça Borma koum zedún, Mok koum zedún, zeto dóilla éçe dece arot koum asé, bekkúnottú lager. Allaye añárar murubbi ókkole dua maiggé de hín kobul óiye de étalla, ín hoódde ki, taráiyo aijja añára ze muhtájot, taráiyo hé muhtájot. Añára fir bi settle-ot. Tará beci tokolifot añárattú baró. Saikkonsiye hoódde 226 zon manúic moijjé en hoór, lekin aró beci oinno oinno committee ókkol, oinno oinno de asé, system ókkol ziín asé, iíne hoódde beci manúic moijjé, házar hañsahañsi manúic óit fare. Toi saikkonsiye hoódde óitto só zon tuai no fair, lekin tuai no fadde hín beci. Tuai no faidde hín beci. Toh ite hoór maincé fúner e hotá. UN e hotá yián hoór, beci manúic moijjé, beci modotor zorurot, beci manúic gaib ói giyói, mora edde no fa, kiccú kiccú fuli uçiyóre ya far, ar no fa de beci tole ói giyói de, oror. Yar baade dusára hóboror mazé Thailandor Nengkrari Wenji foreign minister ziba asé, ibáye hoódde Bormar loiyóre dui dec taalukat gorá foribó beci goríyore, zahate añára de asé Borma koum Bormar mazé cánti fa, añárar decót aiyóre no zafura. Yíanolla añárattú beci zorurot, dui dec loiyóre beci taalukat gorónor beci zorurot asé. Añára beci kucíc gorí joldittú joldi añára aró beci taalukat goríyore de asé, manúic keéngorí modot sodot fa, cánti keéngorí fa, inor kissú añára hál banai fari fa. Tin lombor mazé óilde Saikonsi Appu Miya bóle, Saikonsir de asé Appu komiti ókkol Septemboror 13 taríkka Beijingor mitingor mazé giyé. Beijingor mitingot giyé, héçe Beijingor mazé de asé bosór furailé fottí bosór bosór uggúa uggúa miting ó, teknoloji re dahá de. Teknoloji re dahá de. Ítara ki giya de asé, ki teknoloji noiya nelai faijjé. Yián maincóre dahá, toi manúic ókkole yiánore tolob de, oinno oinno dec ókkolore dahá der, yiánore tolob de, yián ítara decót loi za. Te yián de asé Beijing or mazé Cainaye fottí bosór bosór dahá. To naingan bong tara aijjó 100ttú baró beci decór kakuri wenji ókkol, mani Miyonglai ókkol de asé, yiánor mazé giyé, zaiyóre ín saiyé ki utpadon óiye, noiya ki boinné, mitin íbar mazé noiya teknoloji ki boinné. Toi ére dronor, kakuri wenji Miyonglai ókkol 100ttú baró beci giyé, yar bade 1800ttú baró bec de asé kompanir manúic ókkol giyé. 1800ttú baró bec kompanir manúic ókkol giyé, de asé, ítara yó kissú kiniyóre Barmika saplai goríbo, bren ókkol kinibo, besibo, héen eriya, yián de asé óiye. To tara héçe zaiyóre sai kounsir maincé dronor kompani ókkol loiyóre dol óiye, noiya teknolojir manúic ókkol loiyóre, ar aró endilla noiya karwai ókkol tarattú ziín lage, ín loi dol óiye, ín decór mazé hásel goríbo, manúicor uore aró bala musibot, tonkis ókkol aibó, decóitta ókkole héndilla bafer. Sair lombor mazé Pokudang hoódde, yiánor mazé kuñi tu ókkolore zará niki modot gorédde manúic ziín asé, híinore de asé sai kounsir beci oser, maras dóra gorér, fúçafúçi gorér. To de asé aró hoódde, tuáñra mori giyói, mari félaiyé mori giyói, zeénlla hálotor mazé faní uiththé, ziyán óiye eriya, yiánor mazé tuáñra de asé sóiledde, sóil dabai. Iín abadon modot gorí no faribá, iín modot goillé tuáñrar uore musibot aiccé. Toi zarare ítara modot gorédde, ítarare beci cek ókkol gorér. Sóiledde de asé dabai modot gorí no faribá. Baki modot gorí faribá de, tuli faribá. Sóil di no faribá, oinno ide kissú di no faribá, en hoódde diya. Kiyá, iín di no faillé, oin fari ókkol ziín asé, otometik hái no faribó ói zaibo. Fañs lombor mazé, decór mazé beci faní uiththé de, endilla de asé 84gán cóoror mazé. Beci faní sai kounsir hoódde, Mruni bong, caissene le Mruni, mani 84gán cóoror mazé beci faní uiththé, le eka bong crossing jo, mani zobinor eka bong, eka 6 lakottú baró beci eka de asé borbad ói giyói, keti kolat de asé giya, dan sóil, 6 lakottú aró beci borbad ói giyói. Toi sai kounsir de asé, híinore abbar teknoloji, noiya teknoloji loi kissú 3 mac 6 mac dan goríyore, héen goríyore, goríbolla maincóre kissú modot goríbo, héen hoódde eriya. Eçe hoçé hoçé héen hoódde óile Nepedor mazé beci óiye faní uça mora, Pekku Daingor mazé, Cempiyanir mazé, Irawadi Daingot, Kiyempiyani, Mandalay Daing, Mogoi Daing. Iínor mazé de asé kúb háraf óiye de, 84gán cóoror mazé, 107gán dhoóñr dhoóñr Mrunir mazé de asé, cóoror mazé 84gán tounot beci háraf óiye de. Eilla wottót Mandalay Daing, Tayagri, Ruama, Sai Kounsir ne PDF ga Taipui Friday. Eilla beci hótara soledde thaimor mazé yó Sai Kounsir loiyóre de asé PDF ókkol loi beci maramari óiye, PDF hodunore de asé Sai Kounsir maincé giriyóre mari, só háñt zon mari félaiyé, tara hoódde óile beci maijjé. Só háñt zon maijjé en hoór, PDF or maincé hoódde, toi só háñt zon mora hoódde óile tara beci maijjé. Ítara muúntu fura detail loiyóre, ítara lamattú yó maijjé, uottú peline bumbari goijjé. Decóitta yó kissú baiya baiya morot fuain moijjé en hoór, ar de asé PDF or manúic ó hoó zon moijjé en hoór. Tóile iín óilde Mogor Bormar mazé ehón soledde hálot hotá iín. Nizor hotát kissú hotá aiyó ehón. Báiyain ókkol, Bormar hóbor hoói no fari, aññí hoói zaninné, lekin añáttu maincór gín golot bicí lage. Hoói no zani dé náki salami age ta besiré, maincór gín golot bicí lagedde. Bormar hóbororé zodi tuñí manúic uggúar duiwá version, manúic uggúa dui dhoilla, uggúa góraf, uggúa gom. Hoó ki no? Zará niki hóbor hoór, ítara ki hoór yían zano né? Añárar bútoror manúic, Rohingya ókkole hóbor hoódde. Ítara ki hoór yían tuáñra zano né? Mog bagiye kanun baindé, Mog bagiye anda telot diyé, Mog bagiye telot diyére, ízat diye anda loi zaiyére Rohingyare dháilli. Mog bagiye de asé Rohingyare fuana mas, tuana mas diyére foto mari abbar loi giyói. Mog bagiye en goijje, on goijje, en goijje, hotá yián hoiyó de zará asé, tuáñra hóbor fúno de héçe bútore eriya. Tuáñrattú zana foittó de, tuáñra hóbor fúniya ókkolottí, tuáñra yó kuttá hoilé songká uçí zagói de, hétalla gom gorí hoitó no saidde. Tuáñrattú yó manúic híinoré toboddol gorá foribó. Hotá hoódde yián noór, Mog bagir hotá ók, Bañl bagir hotá ók, ziín óibo. Manúicottú barcán duwá, uggúa gom, uggúa hóraf. Ítara hoódde yián hítarar gomolla hoódde, hontarar gomolla, Mog ókkole hoódde, Mogor gomolla hoódde. Híin zodi Ruáingga ókkolore hotá híin tuáñra zanai dor, Mogor gom, Mogolla gom óibo de Ruáingga ókkolore zanai dor, zanai donor zoriya Ruáingga koum ókkol mayus ói zargói. Tuáñra yián zano né, hóbor fúno de, ítarare hoóidde ere hotá. Ítara zará fúno tará. Mog ókkole ziín tuler híin hoónor zoriya, iín Ruáingga ókkole tuáñrare báñgi donor zoriya, ítara barcán Mogor gúa hoódde. Híinor opozit kissú nohoór. Híinore keéngorí fes gorá foribó de hotá yián hunikiye nohoór, no? Toi hétalla bóliyoré tuáñrare Mog Bormar hotá ze báñgi der, hotábattára hoó fán goré, Mog ókkole en hoiyé, Mog ókkole on hoiyé, Mog ókkole en hoiyé, hoódde no né. Iín ó hodún moka. Honnín, iín ó hodún moka. Tuáñra nobuzór, nobuzór táigiyoi goi, yá uggúa thík asé. Yáde tuáñrare Mogor gín buzái diyóre tuáñra diabetes, cholesterol, amla hoto dóilla biyaram tuáñrare de barái féler. Yián ó ekkán biyaram, yá hodún Mogor, bor Mogor, gura Moge de asé tuáñrare dahái dedde. Tuáñrattú gura Mog híinore bodolau gorá foribó. Yá noóile ítarar hotá nofúna foribó, tuáñra biyaramottú basito mone óile, worna noóile tarare tuáñrattú hotá hoi faro, zeéngorí faro, Mogor hotá nohoós, tor hotá hoó, koumor hotá hoó, tor hotá hoó, ki hoódde yián. Mogor hotá, Moge en goijjé, on goijjé hotá, tuáñrattú mana gorá foribó ítarare. Fúnoiya ókkolottí. Faille goró. Noóile gura Mogor hotá fúni, uinde bor Mog. Híin translate gorí tuáñrar fúnor din gura Mog. Barcán Mogor gúa hoór, Musolmanor gúa nohoódde, iín aró gura Mog. Iín fúni matá hóraf ói zaibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.